Ikan kalua. Ah, kato Abdul Qadir, inilah berkah keyakinan. Nan dimukasuik dek guru ndak itu doh, Pak. Nan dimukasuik dek guru, di mano ado aia, di ado ikan, artinyo di mano ado kito, di situ ado Tuhan Allah. Iyo, Bu. Awak kini di Kajai, ado Tuhan siko, Bu? Bisuak awak ka Pariaman, ado Tuhan di situ? Nabi naiak ka Baitul Qudusiah, Isra Mi'raj ka ateh langik, ado Tuhan di situ? Nabi pai ka Madinah, ado Tuhan situ? Ado kini, Pak, urang mangecekan Tuhan di ateh langik. Kalau di ateh langik, Tuhan takicuah taruih je dek anggota DPR tu nyo. Anggota DPR di Padang duduak e, Tuhan di ateh langik, kicuah taruih je tu nyo. Tapi kalau Tuhan ado samo awak, Pak, kalau ado Tuhan samo awak, Bu, kalau ado Tuhan samo awak, mamak-mamak, kalau doa Tuhan ado samo awak, adik-adik pemuda, jangan mudah Anda beraktivitas. Jangan mudah ngomong, jangan mudah bicara, jangan mudah beramal. Kalau Anda tidak bisa hadirkan, ingat, zikirlah kepada Allah, tawaduklah, riadahlah, mujahadahlah, murakabahlah, bersuluklah, bertarikatlah kepada Allah, baru Anda tenang dengan Allah itu. Ya ayyuhan nasul mutmainnah, irji ila rabbiki radiyah. Kembalilah kepada Tuhan yang diredai. Kini masuk kito kepada jalan keluar hati yang sakit. Apo ubek ko? Awak lah janji tadi. Lai ka babawo ubek e pulang, Bu? Kalau bagian ubek e sore kini, lai ka dibawo pulang? Pikia lo, Bu. Ambo ka manyampaikan ubek ati sakik nan 10, ubek e satu. Kalau ndak ka babawo, ndak usah bawo. Ubek ati nan sakik, kezeb, keteman, kianat, baladu, riya, samaa, hasad, takabur, lobo, tamaa, 10 mazmumah panyakik ati. Fil mudghah iza, fil mudghah, fil jasadi mudghah, iza salahat salahat jasadi kulluh, wa iza fasadat fasadat jasadi kulluh. Di tubuh manusia segumpal darah, bilo darah itu kotor, kotorlah sagalo anggota tubuh awak dunsanak. Tapi bilo darah tu barasiah, mako barasiah lo lah sagalo anggota tu. Ha, ulang baliak, pakai dulu, Bu, sabalum manjawab. Kalau ambo sabuikan ubek sakik ati, ubek kezeb, ubek kiniman, ubek kianat, ubek ecek ni, Bu. Kalau ambo sabuikan lai ka babawo pulang. Lai talok maamalannyo, insyaallah. Obatnya, Bu, adalah ikhlas. Sakali lai, ubeknyo ikhlas. Pakai sod. Ikhlas. Mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun, walau karihal munafiqun, walau karihal musyrikun. Putuih kaji baibaraik, putuih alimu banasakah. Kito urang Minangkabau, satu tema yang sangat mahal ini Anda bawa pulang. Kalau ikhlas, contoh, ambo salang pitih apak 1 juta. Contoh, Pak Ji, ya. Kalau indak ambo bayia, kan logika siapapun, kalau pitih indak dibayia, urang nan punyo pitih berang apo tambah sayang? Semuanya. Pitih ko putih, putih. Putih. P J I P, P J I T, pitih, tangah. Pitih. Kalau di kampuang ambo duit. Bu, ibu-ibu, apak-apak, ko apak wa. Kini ibu anggota DPRD Provinsi Sumatera Barat. Ambo salang pitih ibu 1 juta. Ambo janjian mambayia ari Salasa. Kini apo ari? Kironyo lah Salasa, lah Rabaa, lah sabulan, lah satahun, ndak dibayia-bayia dek Muhammad Arif. Kiro-kiro sadonyo kito ndak ibu sado. Urang nan mangicuah awak tadi, ati wak tambah sanang ka nyo apo sakik? Ubeknyo ikhlaskan. Ah, tu contohnyo ndak talok deh. Ndak talok tu. Kalau lah dibayia, sanang ati. Kalau ndak dibayia, awak banci. Itu pasti tu, Pak. Tapi, Bok, batanyo, Bok, kalau awak lah ikhlas, berang juo ka urang tu lai? Kalau awak lah ikhlas, banci juo ka urang tu lai? Istri kito cantik, Pak. Cantik. Anak kito cantik, Pak. Cantik. Anak kito gagah, Pak. Gagah. Kironyo, Pak, innalillahi wa inna ilaihi. Ado urang nan sonang atinyo anaknyo maningga, Pak? Ado urang nan bahagia anak lelakinyo maningga? Kalau anak padusi maningga, lai sanang ati awak? Tapi kalau awak lah ikhlas, sabulan lah, satahun lah, 2 tahun, lah 3 tahun, lah 4 tahun, baru ati awak sanang. Suami awak gagah bana, Bu. Kironyo babininyo ciek lai. Lai sanang ati, Bu? Wah. Tu ibu mode. Suami awak tu gagah. Gajinyo banyak. Nyo ndak bapangkek doh, bapangkek bisa bini tigo doh. Nyo pengusaha. Kironyo nikahnyo di Sipampek jo anak gadih. Mirip bana anak gadih jo Desi Ratnasari. Mirip bana jo Misra Molek, Misra Molek ndak, lah tuo. Mirip bana dengan Citata. Sakit, sakit, sakitnya tu di sini. Karena lakiku babini lagi. Bu, bilo ati wak sanang engko, tu Ustaz, senang hati kita apabila kita sudah mengikhlaskannya. How you understand? Apakah kita mengerti semua? Lai mangarati, Bu, mukasuik kaji tu, ah? Obat hati secara keseluruhan, ikhlas. Ulang baliak. Ikhlas. Kecek Habib Rizik. Habib Rizik tu, Pak. Tapi kaji tu ndak kaji Habib Rizik tu, kaji kito. Kalau ikhlas, apapun yang dibuat, insya Allah mukasuik sampai dari Bapak Haji. Lah barasiah hati awak, Tuanku. Ya, yang kedua, bersihkan diri. Diri kito ado punyo doso tigo. Ado ibu badoso kiro-kiro, Bu? Bapak lai ado badoso? Doso awak tigo. Nan tadi alun dipaku, lai ko paku dengan Quran tu. "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun." Jangan kamu berbuat, jangan kamu beramal kalau tidak ikhlas karena Allah. Ibu-ibu ni ikhlas datang ka musajik ko? Lai ikhlas datang musajik? Lai sanang ati tibo di musajik? Alah mamasak di rumah tadi? Alun. Walaupun alun mamasak bana Pak Tongko, tapi ari lah jam 6 kurang saparampek, masih ado wakatu 5 minik lai. 5 minik lai ndak muah doh. 3 minik lai lah deh. Tu bara nyo? Sajam itu mambunuah ambo namo itu. Ndak ibo ibu di urang Pariaman tu, di urang Pasaman Barat je ibu-ibu tu. Urang Pasaman Barat, bapak-bapak, ah, dulu ni kau dah kes ikonyo kau. Ha? Sakali basobok tu lamo-lamoan je. Bantuak ndak ka iduik meh bantuak ibu. Bilo ibu mati. Caliak beko di Muhammad Arif TBS. YouTube resmi kami, Muhammad Arif TBS, dananya untuk pembangunan pondok pesantren di Pasaman Barat. Bukan di Agam, bukan di mano-mano. Ambo urang Agam, Bu. Kabupaten Agam, presiden kami HWR. Tingga di Kota Pariaman, presiden kami yaitunyo Genius Umar. Kabupaten Padang Pariaman, presiden kami adalah Suhad Tribur MM, kakak kami di Pondok Pesantren Suku Sikumbang, Bapak Ibu. Lah, dijaleh dah, dah, Mas, gitu. Lah, jadi, tuh, lihat. Kajian ulang ini nanti di-share oleh para-para YouTube kami, bukan ambo yang ngetik. Nanti akan Anda lihat sedang ulang di mana-mana kajian, kecuali yang di Ampang Patang je ndak masuk tu. Waktu di mana tu? Pinaga, karena sistemnya nggak bagus, suaranya nggak kedengaran, kami hapus semuanya. Kenapa? Karena akan tidak bagus hasilnya dilihat orang. Kajinyo bagusnyo, cuma kedengarannya ya ndak bagus. Mungkin adik-adik, bapak sini ada yang datang ke situ kemarin. Nah, kene terakhir, sarantak dagang ka pulang, sarangguik tamu di maliang, waktu yang memisahkan kita, bersihkan diri dari dosa. Sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa, orang yang taubat pada Tuhan. Sini ibadah, situ ibadah, di mana-mana ada. Yang terakhir ko, Pak, memang singkek. Tapi harapan ambo kamek, badamek, dan tapek. Nan partamo tadi memang panjang, memang kajiannyo susah ko. Mambuek ikhlas tu ndak mudah doh, sahabatku. Mambuek ikhlas tu ndak mudah doh, Pak. Bantu masajik kami lah. Kalau urang ikhlas, Pak, dibantu. Kalau urang ndak ikhlas, ditanyo dek pangurus, sapo sia sinan, Muhammad Aris. Oh, kalau Muhammad Aris, nah, ayo dibantu. Itu gara-gara ado Pak Wali, Wali Nagari Haji tu mah, misalnyo. Contoh, oh, Pak Wali ni sini, ah, insya Allah kami bantu. Ini bukan banyak pemerintah, urang-urang kayo tu, Pak, di Jakarta, bukan pemerintah, ini bukan DPR. Urang kayo tu, Pak, kalau pangurus masajik ni urang berbobot, kirim proposal di Jakarta, turun sekian puluh juta. Kenapa? Nan dipandangi ado pengurus yang berwibawa. Pasti itu dia, pasti itu. Tapi kalau orang ikhlas karena Allah, tidak memandang apapun nan dipandangnya, semuanya tidak terlepas dari la ilaha, lagi la ilaha iradatullah fauqa kulli iradah. Kahandak Tuhan badiri di ateh sagalo kahandak. Pantun tarikek kami, Bapak Ibu. Tarikek Pasaman Barat, a pantun e? Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kehendak Allah yang berlaku. Alah takadia saja adahu. Contoh, Bu Yun, bara urang Gerindra nan mancalon jadi anggota DPR RI, DPR provinsi, banyak ndak, Bu, ndak? Tapi alhamdulillah, dengan kehendak Allah, ibu kito, induak kito basamo, etek kito, amai kito, manjadi dengan izin Allah. Bukan dek kayonyo, bukan dek hebatnyo, bukan dek kepiawainyo, bukan dek kepintarannyo, cuma karena kehendak Allah. Seterusnya, obat dosa. Doso di Pasaman Barat ko, Bu, tigo. Kini mau posting tingga duo je, Bu. Nan ciek lah abih. Yaitunyo doso tubuah dan doso nyawa. Apo doso-doso, Bu? Dan doso tubuh namanya pa date pa, siak date siak, pa. Nan kaduo doso nyawa, sin bawa si, ra ya bawa riak, si. Ramadan 11, 15 hari lagi. Hitungan antara 11 sampai 15 hari lagi. Kalau tidak bersih tubuh, ndak bersih hati yang tadi, ndak bersih nyawa, Ramadan menolak Anda. Apo tando Ramadan menolak, Pak? Urang puaso, inyo ndak puaso doh, Pak. Urang batarawih, inyo ndak batarawih doh, Pak. Urang baco Quran, inyo ndak baco Quran doh. Urang ka masojik, inyo indak ka masa. Itu artinyo ndak diterima oleh Rama. Kenapa Anda tidak bersih? Hatimu tidak bersih, dirimu tidak bersih. Kenapa? Doso tubuah pasiak. Nah, dikatokan pasiak, tahu lai bakarajoan. Ulang baliak, nyo lai tahu, tapi indak bakara. Contoh, hayya 'alas shalah. Lai tahu awak manga tu, tu? Maimbau urang manga tu? Sagalo nan lai sumbayang, baiak di rumah dan di masjid, itu barasiah daripado pasiak. Nan ma nan indak sumbayang, baiak di rumah ataupun dakek musojik, ma tingganyo, Pak? Itu namonyo urang pa. Maaf, Pak, ndak bisa ambo tunjuakan ubek kini ko, Pak, karano waktu. Ambo agiah tema saja. Nah, toso tubuah lah salasai. Tahu lai bakarajo indak? Urang sumbayang, nyo ndak sumbayang. Ibu-ibu cantik, ibu-ibu muda, ibu-ibu semuanya, jangan cubo-cubo lalok samo urang pasiak. Kami laki-laki, Bu, lah, kalau ibu ndak sumbayang, ndak ajan kami, Bu. Ibu lagi ndak sumbayang, liek muo laki-laki mampia, Bu. Lah kawa anu, anu, kau ni mangarti, Bu, kau, baso Piaman mah. Apo? Yo, hai. Ibu-ibu, kalau ndak solat, amuah laki-laki mancampuri, Bu. Oi, amuah, eh. Kalau amuah, tele tu. Usie. Pikia dek awak je ni. Rumah balacah nyo naiak ka situ, basilombok anu tangan. Bakusuak anu kaki. Dia kaki ko lacah banyak, anyo incin je manggadak. Tapi, Bu, kalau laki-laki ndak sumbayang, baa kok amuah se ibu lalok samo nyo? Tu nan batanyo tadi. Lah suar, apo lah suar bawa? Suar siang je deh. Perempuan bila tidak sholat, kami laki tidak akan mencampuri Anda sampai kapanpun. Tapi ibu-ibu, mulai hari ini Muhammad Arif mengatakan, dengan Allah dan dengan Rasulullah, kalau suami ibu lagi tidak sholat, jan ibu bacampur inyo. Kuncian pintu, tak lah. Ka pintu, pintu ah, kau dah ndak sumbayang, ndak bisa masuak dah. Masuak kama, masuak sarolah ndak bisa. Masuak kamar ndak bisa, masuak biliak ndak bisa, masuak WC, ah, pailah. Masuak lamari ndak bisa, masuak ka dapua ndak bisa. Kama masuaknyo? Ka WC, ah, lalu ka WC tu. Eh, bayo ko Tuangku, Tuangku dicari urang ka preman bisuak di Satpol PP, ambo tangguang jawab. Carilah. Ah, masalah e Tuangku dicari urang. Tuangku tu manyuruah istri supayo mambina suaminyo solat. Sabab kini lah banyak, Pak, urang padusi lah banyak solat. Urang laki-laki ko boleh. Sagan. Baik, Bu. Tanyo je, Bu. Ado laki wak nan indak sumbayang? Lah, liek, liek ado awak basuami, Bu? Lai nyo ka musajik hari Jumat? Ado nan indak ka musajik? Ah, tu dia. Pasiak, banyak kajiannyo, Bapak. Obatnya ada, tapi waktu tidak ada untuk menyampaikan. Nan kaduo, doso nyawa. Nah, nyawa ye pas pada waktu, Pak. Nyawa dosanya adalah sin bawase, ra ya bawarek, si. Nan dikatokan syirik, ado nan bakuaso lain dari Allah. Ah, kecek Bu Yun, ambo Pak Tanggo, kalau ndak ditolong dek Syekh Nuda, ndak ka jadi anggota DPR ambo doh. Secaro kafi, Bunda, Bunda syirik, Bunda. Sacaro kafi ko, Bunda, secara tersembunyi, Bunda. Ambo ke istri Pak, oh, itu, Pak Gubernur jo Bunda jo, Bunda Devi. Yang anggota DPR provinsi jo. Kini RI deh. Lah RI ni dah buat. Dulu provinsi, kini masih provinsi. RI. Iya, mantap lah, takana ka ibu. Cuma nak takana ka ibu, samo lo jo ambo. Ini ndak tahu, Pak, kalau ndak ditolong si anu. Atau nyo pernah pai ka Lubuak Landuek. Ambo kalau ndak dek inyiak Landuek, dek inyiak anu, ndak ka jadi ambo. Syirik anda. Ziarah bagus, berdoa bagus, tapi mangatokan dek Syekh Inyiak Landuek awak jadi, syirik hukumnyo. Tapi barakaik beliau ini, Allah kabulkan permintaan ambo. Tu mantap tu, Pak. Samo jo urang siko, ado ndak sakali-sakali pai ka kampuang kami, Inyiak Syekh Burhanuddin? Syekh Burhanuddin tu gurunyo Syekh Abdul Rauf Singkil. Yang maislamkan Minangkabau ko adalah Syekh Burhanuddin. Dan beliau baguru di Singkil, Aceh, Bireuen. Dan yang maislamkan Jawa, Wali Songo. Yang tutuonyo Malik Ibrahim. Malik Ibrahim, Sunan Malik Ibrahim, gurunyo juo di Syekh Abdul Rauf di Aceh. Minangkabau dan Jawa samo-samo baguru ka Aceh. Pantas Aceh hebat agamanya. Tapi kini agamo tu lah tibo di Sumatera Barat, Bu. Lah tibo di kampuang awak. Ndak paralu awak jauah-jauah lai doh. Lai sanang ati awak baagamo Islam. Lai bahagia kito baragamo Islam. Lai sanang ati puaso ka tibo bisuak. Alhamdulillah. Obatnya tinggal lagi, Bu. Doso tubuah apo ubek? Doso nyawa apo ubek? Maaf, Ibu-ibu. Saksikan jo nanti ubeknyo di YouTube, atau saksikan jo nanti di pertemuan kito lain-lainnyo. Semoga Ramadan, Syawal, Zulkaidah nanti kita bisa datang lagi ke negeri Kajai ini. Amin ya rabbal. Kalau ambo lalu di Kajai ko, Bu, walaupun ndak mangaji, kalau singgah ambo di rumah Ibu, buliah? Silaturahmi ambo ka musajik ko numpang solat boleh? Alhamdulillah. Kesimpulannya, yang pertama, Ramadan mau datang. Terima kasih kepada para pemuka masyarakat, anggota DPRD kabupaten, anggota DPRD provinsi, Bapak Bupati, Bapak Wali Nagari, Wali Jorong, semua elemen masyarakat, khususnya para pemuka mamak-mamak, khusus kepada ulama dan guru-guru, kami Muhammad Aris di Kota Pariaman sangat mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya. Kesimpulannya, pertama, senangkan batin dan jiwa dengan datangnya Ramadan. Tando hati sanang, sato awak bapuaso dan batarawiah. Teorinyo, maafkan sagalo kesalahan urang dengan ikhlas. Ulang baliak. Sekali lagi. Katigo. Yang terakhir, barasiahkan diri dari doso tubuah dan doso nyawa. Caranya, bukan ambo yang salah, Bu. Karano wakatu memang mambateh kito. Kalau Abdul Somad, sahabat kami, ceramah 60 menit. Kalau ambo ceramah 70 menit, 80 menit paling lamo, Pak. Kini sudah mencapai 70 menit tiga. 73 menit ambo ceramah. Mudah-mudahan berkat guru, berkat beliau yang bermakam di Sumatera Barat ini, ulama kita, berkat Rasulullah yang bermakam di Madinah. Semoga kita semua, hidup kita diberkati, umur dipanjangkan Allah. Amin. Razaki diberkati Allah. Amin. Anak-anak kito saiyo sakato. Amin. Para pemimpin kito dilindungi Allah. Amin. Dan isu corona ko abih hendaknyo. Amin. Dan awak salamaik dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, kok ado umua kito samo panjang, di lain kutiko kito ulang pu. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, Bunda, Bapak anggota DPR, Ibu anggota DPR, Bapak Wali, semua elemen masyarakat yang ada, pemuda khususnya, kami minta maaf lahir dan batin jelang Ramadan. Sebelum kami minta maaf, kami memaafkan Anda semuanya. Mari kita basamo, lima maaf kami sadaya. Ulang baliak, lima maaf sadaya. Kita tutup dengan Subhanallah, walhamdulillah, wala Allahu Akbar, subhan, walham, wala ilaha illallah, Allah. Terakhir, subhanallah. Wallahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.